Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Кам шур вамен выж куарусёнлы дась луыны кулэ, ивортӥз элькунлэн тӧроез. Александр Соловьёв тодматскиз Кам но Буй шур вамен выж лэсьтон ужъёслэн мынэменызы. Нош Роман Вагиновлы Дэбес черкогуртын улӥсьёс бакчатӥзы кырсь вуослэсь ӧръяськись шурез возьматӥзы. Пож ву эмъюртысь лыктэ, нош бӧрысь Чупчие ваське. Гуртысь конструктор. Люк черкогуртысь Алексей Волков ассэ тазьы ниманы уг дырты, нош пиналъёс сое сыӵеен тодо. Соин котыраз бинисько, комбайн, мувӧй поттӥсьёслы техника но трос мукет ужъёсынызы паймыто. Сарапул котыртӥ лэсьтоно сюреслэн дуныз 4 миллиард манет пала. Проект дась луыны кулэ ар пумын, вераз элькунлэн тӧроез. Туннэ Александр Соловьёв ёросын ужаз, тодматскиз Кам но Буй шур вамен выж лэсьтон ужъёслэн мынэменызы. Мынӥсь ужъёслы тӧро умой дунъет сётӥз. Нуналлы быдэ выж лэсьтонэ 150 пала техникаез куто. Кам вамен выж лэсьтэмын луыны кулэ куарусён толэзьлы. Александр Соловьёв вераз на Сарапулын улӥсьёслэн сюресэн герӟаськем ӝожтӥськонъёссы сярысь. Элькунлэн тӧроез пусйиз чидано. Нырысь ик Тарасово черкогурт дорысен Костиноозь сюресэз лэсьтоно, со 29 иськем, кулэ луоз 3 миллиард манет. Собере выльдэмын луоз Ижевск — Сарапул трасса, со эшшо 3 миллиард манет. Та пумысен федерал центрен вераськемын ни. Бӧрысь Сарапул котыртӥ мынӥсь сюресэз лэсьтон борды кутсконо, валэктӥз Александр Соловьёв. Сюресъёсты тупатоно 15-тӥ куартолэзёзь. Таӵе ӵектон сёто транспортъя но сюрес возёнъя элькун министерствоысь ӧнерчиос ужъёсты быдэсъясь подрядчикъёслы. Оштолэзьысен ведомствоысь кивалтӥсьёс элькунысь сюресъёслэсь ӟечлыксэс чаклало. Туннэ эскеронъёсын вуылӥзы Шаркан ёросэ. Подрядчикъёслэн ужазы тырмымтэос вань ке, соосты матысь дыре ик палэнтоно. Шарканын тросаз ёросъёсын сямен шекъёс шараяськемын, но оглом югдур урод ӧвӧл. Толэзьлэн шорозяз тупатыны дэмламын сюрес вылысь асфальт шубретэз. Нош сюрес дуртӥ кыстӥськись нюкъёсын ужъёсты, али отын ву возиське на, пӧсьтолэзёзь быдэстоно. Туала арын 3 километр сюрес лэсьтэмын вал Шаркан районын. Вот одӥгез татын, Кулак Кучес гуртэ со лыктэ. Милем кельше уж дорожникъёслэн, адямиос но тау шуо. Кышкыт, секыт но огдыре туж сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын туннэ Дэбес черкогуртысь одӥгаз трос квартираем юртын. Татысь бакчазы пыр кырсь вуослэсь шур ӧръяськиз. Пож ву эмъюртысь лыктэ, нош бӧрысь Чупчие ваське. Роман Вагинов азьланьтоз рос-прос. Та юртын улӥсьёслэсь корка котырзэс но, бакчазэс но синмаськымон шуыны кыл уг берытскы. Кӧня ке ар ини тани та убос вискытӥ шур бызе, ваське со вылысь юртъёсысь но эмъюртлэн инфекци ёзэтысьтыз. Гужем но, толалтэ но зын но кырсь вӧлме, вера татын улӥсь Ирина Опарина. Колодец отын тырме, и со чисто бызе бакча кузя. Бакча кузя. Отын ми мертӥськом кубиста но, морковь но, ну, всякий мелочь, картошка, кустарникъёс отын, и чисто сое ми сииськом тани кӧня ини, ну, годков тямыс. Пож вуэз сузясь ёзэтъёс ог тямыс ар пала уг ни ужало, озьы кырсь шуръёс шонерак Чупчие но сюро, шуо татын улӥсьёс. Туэ тросэз бакчазылэсь, узы-боры, картошка будэтонлэсь куштӥськоно кариськизы, кышкало нылпиослэн тазалыксы понна. Ну, кызьы ук со милем мешатьтэ, туж ик со мешатьтэ милем. Маин мешатьтэ? Ну, отысь зын лыктэ, пиналъёс ветло отӥ. Бакчамес мерттыны, сиыны, кустарникъёсмы чисто ӵужекто. Быризы ни-а? Быризы ни тросэз. Юртсы но вуж, куашкан калэ вуэмын. Ӵапак таӵе коркаосысь улӥсьёсты нырысь радын выль квартираосы поттоно. Югдурез ӟеч тодо интыысь кивалтӥсьёс, озьы ик кат радлыкез утись ёзэтъёс но. 2013-тӥ арын прокуратура юрттэмен суд но вал. Суд ужпумез тупатыны косса пуктэт кутӥз, но югдур туннэ но ӧз на воштӥськы. Устал говорить, устал обращаться. Отписки, отписки, отписки. Ну и получил отписку последнюю от Министерства природных ресурсов. Якобы 29 марта, якобы 29 марта они сюда, значит, приезжали с проверкой, подписывает господин Кокорин, замминистра. Вот. Но не смогли найти этот коллектор, факт не подтвердился. Но Дэбесын улӥсьёс кизэс лэзьыны уг ик малпало, нюръяськозы азьланяз но. Туннэ вань ужкагазъёсты инкуазез утёнъя Россиысь министрлы Сергей Донскойлы келязы, ыстӥзы интернет пыр вазиськон но. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пытсэт сьӧрын 7 ар но 6 толэзь ортчытоно луоз Можга ёросысь Горняк муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Таӵе пуктэт юнматӥз суд. Элькун прокуратура ивортэ: Константин Аркадьев дораз вазиськем ужбергатӥсьлэсь музъем понна миллион манетлэсь ятыр взятка курем. Кивалтӥсез кутӥзы коньдон басьтыкуз. Табере пытсэт сьӧрын пукем сяна, солэн ваньбурез но таламын луоз. Дыкужым понна тямыс пол луоногес тыриськонъёс. Таӵе янгышез шараязы элькун прокуратураын ужасьёс. Туж бадӟым тыриськонъёсын платёжкаос тямыс толэзь ӵоже вуылӥзы Быдӟым ожысь ветеранлы. Эскерон ужъёс шараязы: «Энергосбыт Плюс» компания ветеранлэсь счётчиксэ воштэм. Со бӧрсьы янгышаса гожтӥллям азьвыл счётчикъёсысь лыдпусъёссэ. Али прокуратураын административной уж ӝутон сярысь юан эскериське. Калининград улосын Ижкарысь ожгарчилэсь лысьӧмъёссэ шедьтӥзы. Кагазъёс ӧвӧл, сапегаз пуньы гинэ кылемын, нош со бордын нимтулъёсыз гожтэмын. Озьы тодмо луиз Быдӟым ожын бырем солдатлэн нимыз — Геннадий Александрович Калабин. Со 1923-тӥ арын вордскемын. Кузпалыныз Клавдия Кузнецоваен улэмын Ижкарын, Ленин урамын. Али тодмо ни, ожез сое 41-тӥ арын басьтӥзы, нош быриз 45-тӥ арын. Чыжы-выжыоссэ герӟаськыны куро суд приставъёслэн поисковой отрядэнызы. Куазь кӧс возиське ӝуа турын. Тулыс кутскем дырысен пожарнойёс 46 учыръёсы потазы ни. Эшшо но тросгес, 494 пол, жаг сутон интыосы. Тодады вайтом, куартолэзь кутсконын шаерын тылпу потон кышкытлык ялэмын. Кутэм куронъёсты тӥям понна штрафъёс юнматэмын. Озьы тылпу потон кышкытлыкез чакласьтэм муртъёс 5000 манетозь тыриськоно луозы. Кивалтӥсьёс 50 000 манетозь, предприятиос миллионозь. Нош ыштонъёс бадӟымесь луизы ке, янгышам муртэ уголовной кыл кутон улэ но кыскыны быгатозы. Гуртын радлык, кунын узырлык. Таӵе ӧтён улсын ортчоз туэ гурт удысъя лыдъян-гужъян уж. Со дырозь кылиз 50 нунал. Шаерамы перепись ортчытон вылысь пуктэм ужпумъёс быдэстэмын. Кылиз на берпуметӥез вамыш — лыдъясь-гужъясьёсты дышетон. Со радъяське Удмуртстатын. Кык нуналлы чаклам курсъёсы Ижкаре вуизы ёросъёсысь но каръёсысь лыдъян-гужъянъя юнматэм ӧнерчиос. Толэзь но ӝыны кыстӥськоз лыдъян-гожъян уж. Перепись ортчоз пӧсьтолэзе гудырикошконэ. Та дыр куспын эскеремын луозы гурт возёсъёс, фермер но нимысьтыз хозяйствоос, сад-бакчаос. Элькунамы лыдъялозы-гожъялозы 260 сюрс объектъёсты. Гурт удысын лыдъян-гожъян ужрад юрттоз экономика югдурез радъяны, азинскыны амалъёсты шедьтыны. Все сельскохозяйственные переписи, вообще переписи, они, значит, являются своего рода ревизией, ну или инвентаризацией, как удобно. То есть уточнением реальной отчётности с её фактическим состоянием. Ведь цель любой переписи — это, ну, сделать фотографию. Сделать фотографию, вот, ну, в данном случае аграрного сектора нашей страны. Россиын гурт удысъя перепись нырысьсэ ортчиз 300 ар талэсь азьло. Революциен валче уж дугдӥз. Выльысь та уж борды басьтӥськизы 2006-тӥ арын. Солэн йылпумъянъёсызъя кунамы кутӥзы гурт удысэз азинтонъя программаос. Туэ радъям перепись азьвыл ортчемезлэсь висъяськоз выль технология амалъёсты пыртэмен. Нырысьсэ уже кутӥськозы планшетъёс. Планшет милем юрттоз, малы ке шуоно, ӝоггес огозъян ваньзэ. Малы ке шуоно, татын ачиз планшет лыдъян и ошибкаосты возьматэ. А кин бумага вылын гожъя, отын калык ачиз лыдъя калькуляторен кызьы ма, а татын программа адями понна лыдъян ини. Та нуналъёсы Удмуртстатысь ӧнерчиос ёросъёсысь но каръёсысь кыл кутӥсьёсты планшетъёсын ужаны дышето. Ми ужамы ини, ваньзэ пуктӥмы компьютере, кыӵе мар вань быдэсъёс, улонъёс, ЛПХ-ос, ваньзэ ӵотам, ваньзэ дасям, но туннэ тани милям берпуметӥез дышетскон ни, шуом, именно планшетэн. Туннэ тани ми кылзӥськом, учком, кызьы мар пыртын, асьмеос дышетском, собере переписчикъёсты дышетом. Планшетъёс сяна, лыдъян-гожъян дыръя озьы кутӥськозы переписной кагазъёс, листъёс. Соосын ужаны Удмуртстатын нимысьтыз дышетозы на. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы улӥсьёс, спутник телевидениез учкисьёс ӵемысь ӝож мылкыдзэс кисьто: «Мынам Удмуртие» телеканалэз шедьтыны уг быгато. Оскон вань, азьланьын соослы юрттэт луоз. Оштолэзьлэн пумаз Кун Думае катчектос вуиз. Соя ивор вӧлмытон ёзъёс но связь сярысь законъёсы воштонъёс пыртыны чакламын. Огъя телеканалъёсын пакетэ улос каналъёсты пыртыны чектэмын. Улосъёсын телевещаниез азинтонлы сӥзем ужкагазэз дасянлэн кичӧлтӥсьёсыз пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн директорез. Марина Городилова Россиысь телерадиовещательёслэн йӧскалык ассоциацизылэн правлениезлэн ёзчиез луэ. Ужкагазын пусъемын: улос каналъёслы нимаз 21-тӥ кнопкаез висъяно. Соку субъектъёсын улӥсьёслэсь тырмыт ивор басьтон ласянь куронъёссэс ӟеч быдэсъяны луоз. Озьы ик соизлэсь яке таизлэсь калыклэсь кылзэ, лулчеберетсэ, сям-йылолъёссэ азинтыны ватсаса луонлык кылдоз, вера Марина Городилова. «Мынам Удмуртие» телеканал ӟуч кылын телеадӟытонъёс бордын ужам сяна, удмурт но бигер программаос кылдытон бордын но рос-прос тырше. Балезино ёросысь Люк черкогуртын ужась турмаршрутлэн тужгес но тунсыко люкетэз — со школаысь мастерской. Маин со паймытыны быгатэ, вералоз Светлана Добрякова. Мельник усьтылӥз тани затворзэ тазьы. Ву прудысь кошкыны ӧдъялляз татӥ и бергатыны ӧдъялляз кӧез. Кӧ уже юэз пызь лэсьтэ вал ни. Та Балезино ёросысь Люк черкогуртлэн улонысьтыз вашкала люкетэз. Люк шур вылын интыяськем вуко доры трос кыткем валъёс люкасько вылэм. Тазьы гуртсылэсь историзэ улӟытыны выризы ужлы дышетӥсь Алексей Волков валэктэм улсын школаын дышетскисьёс. Та композиция тунсыко ужъёс пӧлысь пичи люкетэз гинэ. Вуиз наженька. Соос потӥзы ужаны удвое. Та азьло нырысетӥ тракторъёс ик. Таиз позгон, таиз СТЗ. Нош кутскиз ваньмыз ог 50 ар талэсь азьло. Егит дышетӥсь Алексей Волков радиотехникая кружок нуыны кутскиз. Но пиналъёслэн мылкыдзы лапказ лавкаосын асьсэос ветлӥсь шудонъёс потыны кутскем бере. Но зэмос фантазёръёсты мукет малпанъёс бугыръяны кутскизы. Озьы оген-кыкен кылдӥзы аспӧртэм возьматонъёс. Малпанме шараясько, пиналъёс лэсьто, шуэ Люкысь конструктор. Огнын сое малпаны но кызьы уг лу, кӧня ке чакласькод ачид, сэре собере пиналъёсын мар ке вераськод, лэсьтом тазь, и тӥни пӧрме укше мар ке, мар ке. Собере трос а дыр кошке? Собере кудзэ-огзэ тани таӵеосты лэсьтыны вазьылоно луэ улэм калыклы, мӧйыослы. Владислав Владыкин Алексей Александрович доры покчи классъёсын дышетскыкуз ик ветлыны ӧдъяз. Первый гинэ техникае вал со, комбайнэ ветлыса, но ачиз дунксаныко со шакалаз но мар но бергала вал. Сэре собере мон трактор лэсьтылӥ, сэре КамАЗ кык пӧртэм лэсьтылӥ. Нош али ужало тани та вездеход бордын. Со мувой поттӥсьёслы чакламын. Со понна котькыӵе сюресъёс вормымон. Таӵе машина улонын кылдытэмын ӧвӧл на. Али со пультэн ветлэ. Азьпалан, оло, шудон машина вылысь зэмосэз но кылдытэмын луоз. Питранъёсыз азьлань мыно, сэре таиз азьпалзэ ӝутэ. Сэре азьлань мынӥсько, потэ со, сэре таизэ ӝутӥсько, таиз лэзе азьпалзэ. Таиз сэре бергало. Таин быдӟым конструкторъёс но тунсыко конструкциос Люкын ӧз быре, соос йыло гинэ. Мон лэсьтӥсько машина, со мынам луоз гоночный болид. Мон сое сётӥ братэлы. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар тунсыко акцие пыриськыны малпа. 20-тӥ куартолэзе вань мылкыд карисьёслы уж доразы, дышетскон учреждениосы велосипедэн лыктыны ӵекто. Та ужрад быдэс кунын ортчоз. Акцилэн валтӥсь малпанэз — автомашинаез капчиен велосипед воштыны быгатэ. Соин ӵош тазалыклы, инкуазь омырлы пайда вайыны. Та нуналэ ик велопробег ортчоз, пумиськон инты — ялан ӝуась тыл. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.